¿Vale la pena viajar al Amazonas? Quédense, porque aquí les dejo toda la información. Nosotros viajamos y estuvimos 5 días, 4 noches. Compramos un plan todo incluido en el Hotel Amazon, el cual ha sido ganador 6 veces por ser el mejor hotel verde de Colombia. Me gustó mucho que manejan plan a cuotas y sin intereses para que uno pueda ir proyectando su viaje. Además, para quienes tenemos espíritu aventurero, cuentan con actividades adicionales que les fascinarán. Entonces, es un sí rotundo conocer este destino tan maravilloso que tenemos aquí en Colombia. En la descripción de este video les dejo toda la información para los viajeros de corazón. Etiqueta a la persona con la que vivirás esta aventura y sígueme para más videos.